ngasi phong hiba tongan tongan ba Manipuri sifong singdigi amasum thokiba thawdo wathok singdigi maru oiba I pausing khongacharaga Manipur top channel gi maikaidigi mayam da share tawzigi ahanbada state siga ba COVID-19 update mayam da pizage Government of Manipur COVID-19 Kamal Control Room nagi thadorokwa press release number 398 ngasi nuida warangi pung mga phuwi ba update mayam puna ngasi miyoi samaga humdraga nitoi general population nagi amasum miyoi ahum Central Armed Police Force nagi COVID-19 positive henkre adu apun boy ngasi COVID-19 positive henkirba miyoi masingsi samaga humdraga mangani ngasi general population nagi COVID-19 positive oirakraba miyoi samaga humdraga nitoi sigi manungsida samaga mari amadi nupani duga humpuga nipan amana nupini aduga mahoi singsi Imphal East dagi kunga mapan Imphal West dagi marfuga mari Thawbal dagi ahum Bisnupur dagi kunga taru Kaksing dagi mapan Chandel dagi ani Susampur dagi taret Kangpokpi dagi ahum Senapati dagi nipan amasum Tengnapal dagi amani amasum mahoi ga lokhatpam thokpa section tharang khudi lokhatkre hari amasung asi pung kun ga mari sida Manipur miyoi ahum lehen khidre mahoi singsi ahan bagi sina sai nifuga nithoi sure mak nupani Imphal West dagi ni ani subasina sai humdraga manga sure mak nupini Imphal East dagi ni amasum akon bagi ahum subasina sai humfuga mari sure mak nupini mak Imphal West dagi ni mahoi singsi His hospital Jenims amasum Rims ta mathang sina laikhitabane hari aduga apon boine lehen khidaba miyoi masingsi miyoi ahum si tharaga sahum ga maudraga hum dai sure aduga ngasi COVID-19 gi naba pharaktuna miyoi yankai discharge tawkre mahoi singsi CIPF dagi ani home isolation dagi kuntraga taru amasum siri dagi taraga ni thoini su haidi amasum hauzi state sigi oiribe active case myam lising amaga kuntraga ni thoi sujila abani myam dugumati hagala aduga recovery rate sina 95.36% laidi aduga latest information amagi matungina apun boina khoi Manipur da state sida vaccinate tawkhiba miyoi masing simyam la amaga lising kuntraga mapan ga samri ga yankhai ga tare suri hainsu press release na palli makhasa tharakpoina topa maruiba paukhra na secretariat ta sangba athingba thangkhre Manipur COVID-19 yani suba web ki oiragliba phiba masigi yenglaga Manipur secretariat non official visitors sing khudak tagi sangba matam kharagi oina athingba thangkhre athingba si north amadi south ta laiba Manipur secretariat ki block wings amadi building singda sanagani haina Manipur lengaki secretary general administration na department ki principal secretary b bunglungmang na order ama thokre order asigi matungina non secretary government officials singi oinadi guard commander singna ningthina verify toraba matungda sangbagi ayaba pigani adomena ma covid ki satna kangno ningthina ngakhangani haina spouse na palli amaromda atopa pawamana marks uptabasing fine thianduna jail la thajinkhre COVID laisatiki ngakthokna bahaiduna Manipur lengakna akanba SOP lauthokhibagi manungsana Manipur gi tongan miyam tinma mafamsingda marks uplamdabasing Manipur police na farba matung mathau taba file lupa lising ama thialaga namit humni jail thajinkre haidi yairipo lamkhai desu miyam tinba mafamda marks uplamdaba miyoi nifu manga rom phagat pagaloinana Thawbal gi executive magistrate mamangda puthokraba matung fine oina lupa lising tareka sahum thian khi haina pausna palli atopa maruiba pawamana positive oiba masing yam khalakpadagi khul ani da total shutdown laothokhre pradhan hauzi laiba asida amadi Manipur COVID-19 pandemic ki second wave ki oiragliba phiba masi yenglaga Imphal East ki yeripo laimanai amadi top singkha khul ani da hayeng ayuktagi hauraga me taret fawba total shutdown laothokle haina top singkha gram panchayat ki pradhan jumna tomana phongdorakli ngasi top singkha youth Progressive Organization gi sanglenda khulani gi oiba apun mifam ama pangthokladuna pradhan tomana phongdokhibada top singkha khul asida matau karamna covid positive oiraklibano haibigi maram khangdana travel history laitana miyoi mari positive oirakle masidana tana atai miyoi kya amasu positive oirangadra haibigi singnaba laire maramaduna ngasi tulihal jila parishad top singkha gram panchayat laimanai youth club yeripok nongpok ningthau youth association amadi village level federation yauna puna phaminaduna khannaraba matungna shutdown tawbagi phirep asi lawbani namit tarani sumna sathagadaba shutdown asi oirakliba phiba masigi matungina matam gi sangdorak pasu yai hairi hayeng April sachet kungani pangi ayuki pung taruk tagi hauraga mathang tha megi sachet taret fawbu sathagadaba shutdown asida miyamna su mateng pangbiduna aikhoi puna COVID-19 asidagi ngakthokna bohona bada saruk yaminasi hainasu pradhan tombana appeal tarakli shutdown asigi manungda emergency essential servicing ana ayek lining laison amadi e pawga mari leinabasing ni komthokani hairi
ngasigi mifam aduda top singkha GP ki Pradhan Y Tomba Turihal Jila Parishad ki nominee Kongbam Kishore Kumar TYPO ki President Paunam Arun GP ki Ward Member Sing Club Association Singi Mihut Singna Saru Yaki Hen Spau Sinapali Maka Satarakpoina to Papau Kranamo Pot Saigi Mamal Hengat Pegi Mayok Akan Mokongjang Sangshinana Basiem Sare Sebo Karbar wala singna posagi mamal hengali basi laira basing hatpani hairuduna masigi mayokta social and educational welfare organization sebogi thomisingna akan mokongjang sangsinanaba CM sari haina sebogi serol na hairi serol asina hai malem pumada COVID-19 ga akan masatheng phangduna lakli laira ba state ama oibana aikhoi gi iram da Manipur miyamdana hen awaba mayonari Nomagi sangraba yadraba posai khuding mapalamdagi pushilakpana dukandar amadi karbarwala singna magi apamba yoningba mamalda posai sing yonduna lairaba miyamda khamthing awaba satheng kya piri sewona sangsilakadari khongjang asida pot ki mamal ka hena wangna yolama dukan sing lenga ki mateng lawdun akan baserak phangani masida miyam punama amadi mari lainaba authority singna mateng pangbina bus appeal tarokli Atopa marueba paumana miyoibigi minungsi yengbiraga lengana miyeng sangbiyo Salai Women Depositor Group na Manipur Minister N Berena memorandum ama pisingkre Salai Women Depositor Group ki General Secretary Y Rinana Thadorok Pasul amanahai memorandum aduda palibadi sahi ama makhai hena Dividend Panglakta Badagi, Depositor Sing Kam Ting Awaba Nangli, Maramasida Manipur Chief Minister na Atuba Matamda, Salai Lantum Punama Ayan Matung in the Shakana Lokshilaga, Depositor Sing Makuta Sinabiragera, Natragana, Awaba Sikohan Binaba, Cabinet Ki Warep Lawina Vajari, Makatana Memorandum Aduda Panki Maduri Depositor Kharadi, Sayena Bashina Maram Oiduna Wakal Gilena Nava Madishi Yakre, Makatan Awaba Madikudong Tiba. Leva asita thulaktanabagi damak miyoibigi minusi yengbiduna lengaki miyengda athuba matamda sangbiyu hainasu memorandum aduda palli hairi atopa pawamana security pibinaba India gi home secretary da CAP sinkre hauji kawbru singda leiriba holy cap amasum holy site singda lai khurumba satpada aki akhangna singba pirakpagi matangda matik saba securities public amenities and healthcare sing pibinaba Union of India gi Home Secretary da representation ama pisin kre amasum Manipur gi Chief Minister da su copy TP duna khangan kre haina Leadership Council of Thang Tagi convener W Brozen Maitin thadorpa sero amana su fongdorakli loshilakpoina maruiba pawngatanga mayamda hapsaramgi Sanaton misi gi banlup singna sakona khibadagi Manipur pumtak takhi misi asigi asumba langla langjin puthoktri ba phawba miyamga loinana khungjang kya satakhi gani JC Rims the MBBS 5th semester tamliba mahiroi Sanaton athokpamgi misi singningai oi misi asigi asumba langla langjin putho o haiduna Justice for Sanaton athokpamgi JC na sangsilakpa khungjang gi saru am oina ngarang numidang pung 6 tagi kaukiba pung 13 gi banlup singna sagodnar khibadagi Manipur pumtak takhi Banasina Maramoiduna Manipur gi tuan Mapham kya dukan kaithel thong hangna khide Imphal gi khorambal kaithel su pumtak takhi Lambi surokna singbada tangai fadabana taba misana khide Banasina khurai mekei dadi angak paphangna kanki Banasina Maramoiduna khurai gi lambi lamjau sing ban sagot pasing tholaktuna lambi mayai da mai thaba uwa phaijinbaga mausha gi punchi da sound akai ba piki dukan kaithel amada thong hangna khide suhairi Ban sagot pasingna Sanaton mihatpa putho aikhoi asumba pami misi asigi asumba langla langjin putho haiba kholau kayana khurai mekei pumlinin ki ban asigi matangna misi asigi matangna CM ki Justice for Sanaton athopamgi JC gi wangang loina pauksi asida hai Sanaton gi misi du singnei JC na sangsiliba ban gi khongjang asida phaw balenga amadi mari leina basingna misi asigi asumba langla langjin puthoktrabadi Manipur da lairiba mahairoi amadi lup singa khusam naraga makhal makhagi akanba khongjang kya sangsinna ba sem sare maram aduna athuba matamna Sanaton misi asigi asumba langla langjin puthokpiyo haina su pawsna makhatana fongdoraki du loshilakpoina topa maruiba paw khara nam jeribam da nupi pawmi phurama police suspend tawba haina yanaraga wathok losinkhre Haukiba April kunga mangagi nungthil pung uhum taba matamna Jeribam District Headquarter gi lamkhai kaithel manakta All Jeribam Working Journalist Union gi General Secretary oibitana tana ISTV gi Jeribam correspondent oiriba S Rosimala Devi bu Jeribam Police Station attached tawduna laiba commando police personnel na maram sadana saifam naina phubugi thabak sa tharakibagi wathok adu nupi pawmi asibu phuki haidiba commando police personnel adu Jeribam Police Station
transfer tauba hairaga yasinaba purakre hari watho asigi matana ngarang all Manipur Working Journalist Union gi BP yauna jiribam Working Journalist Union gi thau pubusinga loyana jiribam DC gi office ta DC malem nganba senglaina siar lawduna mifam ama pangthokhi amasum mifam aduda jiribam district police ki ASP na singba maroiba police officer kya su saru yakhi nupi pawmi Rosimalabu jiribam police ta lairiba kamano police amana maram sadana saifam naina phukiba police personnel adugi mathakta ain goeba karigumba sairak amata piba tawdana jiribam police station dagi transfer tawba hairaga yasinaba purakhi hairi atopa atenba pawama namayam miyoi kharana yum ama lon mai tharamle mai thabada sienabani haiba miyoi taraga mathoi police na fakhre ngasi nungthul pung aniga minute tararum taba matamna singjomai police station gi manungsana kawwa naurem laikai sofal rekta lebe yum ama miyoi kharana lon mai tharamdagi yum adugi ayama sur mai sakre yum mai thabagi thaba adura sienabani haiba miyoi taraga mathoi police na fare hairi pausi esina phangba pawgi matung inadi miyam na mai thakraba yum adu longjam Jiban Lata Devi Sai Humfugi Yumni, ngasi nungthul miyoi kharana lona mai tharamani khudakta fire brigade ki kangbu laktuna mai kanbagi thabak satakhi yum madu kanana kari marangwidamak mai thabano haibagi matangna police na thijin humjinbagi thabak sathari mai salaba yum asi matam kharagi mamangna khana sainabagi wathokta miyoi ama sikhibagi yum adu mi amata leitana makhatana police na ngak senduna leirakhibani so hairi Makasa Tarakpuna to Papawamanamu, BJP President S. Tiken COVID-19 positive oire, BJP Manipur Pradesh ki President Oina Thaupuriba Professor S. Tikendra Singha COVID-19 positive oire haina social media ra President Masamangna Fongdoraktuna Miyamna Khangalakdi Sohari. Atopama Rueba Pawamanamu, marks uptabagi police na faraga fine Tibangam the Bamuyasing Numidang Pung Mapan Makai Power lock up the Tamnabagi order Tokre. Imphal West District Police ki SPK Mega Sandra Gilamjing Makad Imphal Police Station ki Inspector OC Ingosan Lusimo Police Team Amana ngasi Police Station oriba Imphal manungda face mask uptaba COVID appropriate behavior ngaktana sathok sasin tawramba miyoi kunga taruk faraga mari lenaba executive magistrate ki court puthokna fine thialaba matungda thadokre hairi pawsina hai sathariba drive asi makhatan adumak satakhigani aduga marks uptana sathok sasin tawba miyoi sing pharaba matungda lupa lising ama fine thiba ngamdrabadi numidang pung mapan makai phawba lock up ta detail tawraga thamgadabani haibigi court ki order amasu thokle maduna miyamna hek yariba makai face mask uptana sathok sasin tawbigano COVID-19 gi SOP amari social distancing ngakna satpinabasu Imphal OC na miyamda appeal tarakli